Apo amani kuna imina pisqanya unanchayku wayku kayllapan wawaykikunata llapan runakunata allinñanman churaykullawayku. Hey now. Przywitajcie gorąco. Pięknie dziękujemy rodzinie Haniaczyków. Witamy Quechua Danza di Tierra z Peru. Mają czapki harnasiowe z Błyckie.
Mazowieckiego. Z pochodniami, które potem ospolą watrę w miasteczku naszym festiwalowym i będzie se ta watra tak świecić jazę do piątku. Zespół Watra, gospodarz festiwalu.